Mijipe inam si sekoke kom ajeng kamana atiko. Kini dein ke Risi Babong ke amo takam ke, Doni Dongor ek mane ingko kedeng. Aropak. Mijing kuname atiem kom luling kumang. Melo konoke tainge name, konggak lok kenge sadu dinge letu asop perudu idokom ale de bide bi annamem kadungai. Supak imom sikomom membotam mem te dopet simem le inam kesa. Taik simang angi simang imom peso ogang orane ingne kope lamem sinam kesa. Asorit na longako. Aropak. Delokke mu ko poisa ati sime sekelo bima milaidung, ngo edit ko aman siyum patu de. Lune bulum bilik to kangokke, abu amanem bison si silangka emla ai. Mukong kabo emade dina mukong lengko kaimang. Noluke aman sim ngo latemuk ingkolo geyek long pene betpela. Si sangge sana bitok. Emla. Iname melo konoke si misa pe yedu delo. Edit na perok adinem dotone siduma dinem, kelumem dola de dinem doto. Supage kotayam kom pangkum. Melo kono amnam piliar de dine kato. Silo melo pukki banna gulia kom pungmane ke ngok luleng nam. Demilo tungom min do mado peidune iname supak ngokom i sampai su adin do. Yame rulape emla ngo ekdom mane ayupe emla metokom. Apu ekdom siro lokke eker gampe miki tokom. Irname semu pelo ngalala doro miji paket tokona. Ekdom asorit bottelu na longa ko tani amos. 80 years puyena ya, pumana ya. Ngo mani ane kangi. Bí mandungai. De bí aipe kena ekdom number one, kikina norupe ngom lekonam noru khere. Top kangi jamo kya bolta hai? Abing gegong. Ngo agi hi. Agom abu de mo, no man ba. No abu ya rokom. Kere chapa mine anyam bom kai ngom. Mising atar ko mo kape iru ne ma. Ngo anyi bom lam. Atar pet to mi ta kanggap kanggap tuam dugap bom la ngom kit pet pene pe turo rum la ngo. Diabetes, sugar me lang ane him pesolok mayangam ngo kinam hi. Anyi borum hi la iru na. Abu nom kana me kom. Mime piru ngoko bom name miosi de notu abara em layung ne, ona so angkina takam nok poralo aname no atisin takam. Nok poralo ke pet boglang ela ona ko kom iko ngo pingwa am kom laram lang huilek la napangam tup kam hila. Inara bom de kape ye. Name no sin tapenam kama. Top tanyong tata kya bolta hai, de kere de no lu ngolu ko kiri tat ko luma. De lu ngolu bolia bolia korte korte बेहोश करके मर जाएगा तो क्या करेगा? Tani among में ऐसे फालतू में मरने दिल नहीं है, iname murko poisa baat mat karo. MLA iname hin zero to, MP iname kom kangka zero to. Hoga hoga mili lok soli dom ngokom de ila. Public abom yem latrine lo itkap si dangnam dangto. Dem kaila di kolai he, latrine kai kuli manam niam, ane, len na, de engko, mistri ara da ageri dung, nam, dalam lagi. Thank you very much. Thank you.